Burung apa namanya? Di Jatuh pucuk dari pohon. pohon Kayaknya cemara. ini burung kutilang ya. Ini mengantuk ini Kutilang lagi mengantuk. berbunyi, Ya tiba-tiba jatuh dari pohon, kemudian bersiul-siul masuk di bengkel sepanjang ini. hari dengan tajammu jamu Ya, dia mengantuk ya. mengangguk-angguk sambil berseru trilili Buka puasa. lili Makan pisang dulu. sambil Makan. berlompat-lompatan. Kayaknya mengantuk ini burung. Oke, Paruhnya selalu sampai jumpa terbuka. di konten lain.